Nyob zoo kuv cov FC hauv YouTube, cov no yog ib co khaub ncaws kuv nyuam qhuav xaws tau tshiab thiab nyuam qhuav de tau tshiab tshiab na. Leej twg nyiam ces tiv toj rau kuv tau, xaws xa rau nej laib na, nyob teb chaws twg los xaws xa laib tag nrho. Cov qauv no ces nws yuav yog qhov paib xwb tab sis mas nws yuav muab dai hlaws tshiab na, thiab nws yuav muaj ntau ntau npaj yuav tso tom ntej no thiab. Es yog nej nyiam thiab no ces nej pab tiv tam kuv, yuav muaj phom ngas ntau ntau yam los tso rau nej sawv daws saib thiab. Yog nej xav tau los nej xav maj xaj kuv xaws laib rau nej na. Ces no yog ib ce uas daw hlaws kab npauj npaim os, ho ces no yog ces tus paj ntaub dawb nws dai hlaws dawb thiab nws yog ib ce dej kawg nkaus thiab na. Ces no na, cov no ces qhuav tau tshiab tshiab muaj tsw tas lawm na. Es yog nej nyiam cov twg los nej xav maj xaj kuv xaws laib rau nej os.